Okay, Leit, sin mer do drin, im Gulag. Pass auf, was sagt er? Suche im Computer die Nummer von Piotrs Zelle. Piotr, ich komme. Dein Retter naht. Do is schon mol zu. Oh. Des hot ma bestimmt gehört. Pass auf, wie schaut des do aus? Wir gehen spazieren. Freunde, angetreten. Der Chaser wart schon. Ja und? Da kennt ich doch, wart emol. Etwas für die Ferne. Do stehen se alle vor der Tür. Pass auf, ich hab doch einen Granatenwerfer. Der Mann haut e bissel besser rein. Freunde. Hat des was gebracht? Scheiße. Eigentor. Aber ich mag wetten, des funktioniert. Kein Schwein do. Der bescheuert oder was? Ja, toll. Pass auf, einer. Zwo. Freunde, drei durch do. Aber komplett. Alter. Ja, ich kann die ehrlich gesagt was vertragen, gell? An Heilung. Wenn ich mol was kriegen tät. Aber meistens spendiert er nix, gell? Dieser geizige Bengel. Aha, da hinten. Ja, bleib mol stehen. Dann lass er gleich hinter dir. Warum? Da was los? Ja, Buam, drei Lebenspunkte. Dann is Schicht im Schacht. Dort. Zumindest 28. Ladies, wer mag noch? So, da is zu. Ja, möcht wieder runner gehen. Hinab ins Elend. Da isch er ja. Heilung, unnerwesten. Ja, besonders schee war's nit, gell? Des der Piotr? Zelle A24. A24. Da hoaßt B. C. Ja, da. Ich schau mol noch. Irgendwo is er schon. Na toll, wart emol. Herr Betrüger. Halt den grad dicht. Ja, Mann, die sitzt in der Scheiße, ja? Und er liegt im Blut. Oida. Da war sie doch. Откройте двери! Scheiße. Da kann er nimmer in Ruh spionieren, gell? Pass auf, die C-Zellen. Aber ich muss in den A-Bereich. Is er, oder, Hund? Wo geh ich durch? In den B-Bereich. Aber, Weste. Brauchst immer. Помогите нам! Schnauze! Пустите меня на волю! Я не виноват. Освободите меня. Мужики, открывайте! Открывайте, мужики! Мы здесь! На волю нас пустите! Свободы нам дайте! Und da hammer, ja, hammer da was. Ja, alles Mögliche, aber kein Medikit. Zu meinem Leid. Pass auf, A-Bereich. Der war da unten. Мужики, открывайте, открывайте! Свободу нам пустите, свободу нам дайте! Ich glaub, der is ein bissel sauer, ha? So, Deppen. Ach so. Der hat sich nicht rausgetraut. Мужики, открывайте! Открывайте, мужики, мы здесь! На волю нам пустите! Свободу нам дайте! Pass auf, ein Westerl. Was sagt dann da? Nix. A-Bereich in die Richtung. Ja, du, ha? Der tanzt den Tango. Und der kann gleich neu tanzen. Na, Kumpel, schau mal. Dann erlöse dich vom Leid. Ich weiß net. Kann des sei, dass die mehr stickern? Oder täuscht des? Ja, um Gottes Willen. Hast du des gesehen? Deckung! Da kommt ein ganzes Rudel daher. Die war die Kniescheibe. Der bescheuert. Hat er mich noch? Freunde, reicht's. Ja gut. War ebenfalls net die beste Taktik. Ich weiß ja net, der Sicherheitstrakt. Den nämlich relativ gut bewacht, hä? Ja, der is hingefallen. Ja, ja, blenden tut er, gell? Aber grad net umfallen. Freunde, Deckung! Oh Gott! Ja, die schaff ich nie. Ja, was geht, wie schaut's denn aus? Habt's noch was? Ja, en Haufen Munition, gell? Alte Lebenspunkte. Pass auf, was hat er gesagt? A24. 34. Scheiße, schon wieder hinten is Heilung. Na, grad da is zu. 28. Da habt ihr doch. Ребята, откройте, откройте, мы здесь, мы здесь, откройте нам, помогите нам! 21. Da haben wir ihn. Piotr. Sie sind nicht Pjotr Sokolow. Er hat 2 Wochen Strafloch bekommen. Im Strafloch? Ja, Strafloch. Eine Grube mit Wasser und einem Netz darüber. Man kann nicht aufrecht stehen, nur sitzen. Das überlebt niemand lange. Sie haben ihn vorgestern hingebracht. Also hat er nur noch zwei, drei Tage. Dann ziehen sie ihn mit den Füßen zuerst raus. Wo ist dieses Loch? Ich würde mal in Zone 12 nachsehen. Danke. Nebenbei gesagt, der Weg nach draußen ist frei. Vorzeitige Entlassung wegen guter Führung.